Anao io en couleur raha hitanao zay zao miaraka amin'olo araiky malaza Jean-Luc tsy may azy parcours-nao Jean-Luc efa haiko fa ambarako fohifohy satria izy io boka Caree raha fataony amin'olo niany ndraiky mba zah ndraiky mampivolagna azy ya raha misy ny point de départ misy ny point rond misy ny point carré ninazy ninerigny donc point hexagone ya ça raha Jean-Luc ça va va za mais selo ino question debetrika anao Sarebareba fa question posée comme Jean-Luc ty tampoko tsy ampoizy surprise aminazy satria ya mikoragna mba tsy ho rasy nalena amin'ny studio tsy ho rasy ato nitakariko izy io ino izy question déposenao aminakao izy premièrement parcours-nao anao taloha tamin'ny RNM n'est-ce pas misy tonga andalo tamin'ny RNM anao ya avô anao andalo tamin'ny radio raiky nalaza teto mivantana izy tamizay fréquence plus mivantana izy mivantana lasa RNM amizio anao fa tsy eo anao avô nivadiky anao tamin'ny feon'ny tanora maro loko ya sifaka tono ha feonao ny jiaby mariny feonao fa mitremble Jean-Luc aveo amizay anao zao fa magnano point carré amizay spécial aminakaty ny question en plus anao vao roso tandafy eli fa connu moi j'étais là-bas moi oui ouais fa avant le tandafy Jean-Luc anao mbola tsy boka télé tsy magnano point carré tetika boka animateur baka matetiky mampikaraky viavy zay fo surtout ninao boka agnisan'ny malaza anao ve Jean-Luc tsy efa navitozy nisy fotoagna hoe magnango taraiky be taminao tagnapoko izy nahitanao amizay karaha somary dessus izy tsy dessus fo tolanko tsy dessus tamin'ny tanosy be tagny de izy efa nody zaza manao animation amin'ny cabaret bar de anao Jean-Luc zegny iavlagna taminazy araiky amin'ny radio igny izy iavlagna araiky amin'ny charme be igny izy courage ndraiky izy nagnino ke oza taminazy amizay tsy zay boka izy taminaka baka fa fionao amin'ny radio boka izy karaha tsara hoe fa tsy hetsika edy ny raha tiany volagniny edy tsara hoe boka izy ya fa tsy hetsika edy raha tiany volagniny fa zany mety hoe izy raha viravo zay nahita fa izy zegny anganaizy tsy desy fa lenao koa fa nojano amin'ny lifasa en fait izy desy Potakety izy tataraiky nisy hoe nisy manavo zay karaha zay boka zao nagnategna izy amizay le magnagny izy navy time zay io malao niatatatika magnagny ty fa anao tsara voakara zegny sady zo lehilahy zay tsy de tsara bogosy loatra voilà lehilahy tsy maratsy quoi lehilahy tsy mila bogosy fara de farany question tsika Jean-Luc tsy napozy ty question igny araiky farafa takariko zay kalazy io hoe anao fa manambatsy izy fa naboakanao page nanambady anao tsy rakaraka filagna izy ya nanambady anao tsy manambady ambady taloha malegny izy tsy malegny zany caméra tagna mafimamy baka zalahy io manambady zay manambady izy bon kenao manambady io ma Jean-Luc tsy nikisaraka ya mbola mivady anareo ya koa tongo ty mbola vitany question namtogno avy koa anao napakatra amin'ny vadinao isa vadinao napakatra anao antragno za boka nampakatra izy antragno jola anao zay napakatra vadinao antragno fa tsy napakatra anao ya zay jolahy donc question satria matetiky baka atsika mampakatra fa tsy nampiakariny zay jolahy zay zay kedy question surprise tamin'izao igny tsy lalany fagnahy izy io tsy nampoizy takarikoanao don merci Jean-Luc ty zafandaraka anareo ndraiky tsy rasy baka eo fa igny zay ta flash fo en couleur raha